l'année passée. Tout ça qui va être descendre de 2 cm. C'est pas cette là. Oh. Bah ouais, mais je viens de faire pour m'asseoir, sinon c'est pas fait. On fait pour les rideaux. Dago! Elle est où Dago? Waouh. Ça fait plein de milliards de lucioles. Maman! C'est bon, elle est si là, elle est dedans. Fermé! Un mur de lucioles. Qui voudrait passer maintenant dedans? Moi.